Kubun party yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. IPFT long live. CPM Congress Bangalal Bidal political yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. IPFT. IPFT party ni bwkhaktwi tabuk kwrwng kwrwng jagao koklam panda, kuthum panda tei manwi bakmani bai baksano kubuni bodol yakarwi bodol lamsokmani panda bo haino songchajagwi tongo. Abai kheno thwi thangjak agini montri NC Debbarmani naharmungno supungnani bagwi IPFT party tabuk chobao ongkhorjak. Haino hai Tipra Motha party yakarwi 15 nukhungni 74 voter IPFT party ni bana romphaimani koktwma kasai phaikha. Bono bana yapharwi lamsogwi naharkha Jolaibari Division IPFT party ni secretary Somboram Tripura, IPFT Central Committee ni AGS Jitiram Tripura, tai Horinath Tripura no khobwi IWFT ni Central Committee ni member Semoli Jamatia songrok bo haino manjakkha. O salni pandao kwbangma borokno khwtwng rok bo haino bakjakkha borokni o party luajimungni bisingtwi. Belai khe hambai rwo chini media channel tongnai rokno. Teibo phaimanjak chini Central Committee ni Bureau IPFT ni Vice President, borom gwnang chini Sir Pranab no hambai rwma rwo. Teibo phaimanjak chini Division ni President, tei Pathai IPFT Central Committee ni AGS, borom gwnang chini Sir Jitiram bo phai sok paijak. Teibo sate sate iro tongnai jotono ang hambai ma rwo. Tini ni chini Aswrai Twisari Jurang Committee ni kaisa ringjak chini panda. O panda tini chini joining program. Chini belai khe ang hambai rwo tini chini kubuni party yakarwi tini chini IPFT ni bana phainai rok borok chwng khabai khubai chini Jolaibari division ni chwng lamsogwi lang. Bwswk family, bwswk voter phai? 15 family, prai 54 voter chwng phai. Tini juda juda party yakarwi nongni IPFT party ro phaiwi joining khaimani boni main uddesho tamo? Belai khe hambai rwo tini kokno swkmani bagwi. Naidi, chwng jotobo sai mano. Chwng IPFT achaimani prai 16 bosor yapri tongo. Tamoni bagwi hinlai ekmatro chini Tiprasarokni manthai ebong chini Tiprasarok thangwi tongnani lama abo ekmatro chini IPFT Tipraland. Abono joto sara Tripura rajyoni chini Tiprasarok sai mano. Bini bagwi tini kubuni party suru tabuk simiya. Tini teibo kwbang aro phainai tongo, chwng borokno bwswng lamsogwi lanai. Tabuk chini sara Tripura rajyoni Tiprasarok chwng sai manjak. Jotesto jotobo jani je ekta uansuknani kwrwng wngjak, bini bagwi tei aste aste kiphilwi tongo, hambai. Age bo party tongmani? Age puila mane first time abo IPFT tongmani, bini pore lai Tipra Motha na tabuk abar IPFT rok phaiya pili. Tamani batai Tipra Motha thang, tamani bai tini phaiya IPFT batai? Tamani hinlai chini borokni oi samung tangnai hinlai ang hamjago, ang ma thang ma khajago, tamani hinlai chini borokni gamni bai je party samung tang singke ma thang, bini bai ang uansukha aro IPFT party tiya hinlai gam wngnai ni, bini bai phaiya. Chwng to tabuk nugo de, nugo je ADC area o kainwi anchalik party, tei halai Tipra Motha, boni sanmung halai Greater Tipraland, aro khe halai IPFT party, Tipraland sanai. Khe nwnglai bubno chajak tini? Tamoni hinlai chini borokni bai samung tangnai to IPFT hinlai, bono ang chajago. Nwng tini IPFT party o joining khlaimani bisingtwi nwng bwswk jora tei kha khlai je nongni je dabi je demand rokno mannai hinwi? Ang 100% biswas khlai. Nini loge tini bwswk family phaiya? 15 family. Bwswk voter? 54 voter. Bo parani? Parani, Bokto parani.